Bon nochi, bon nochi rumannan. Un bendishon pa kada un di bosan i bon siman. Bo ta mi lus, mi Salbador. Tur dia mi ta spera riba bo. I mi ta kòrda bo ternura i bo bondat ku ta eterno. Oh, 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 oh. Mustra mi bo kaminda, oh Señor. Oh, oh. I guia mi pasonan segun bo bèrdat. Mi kurason ta ansha mas i mas. Paso awor aki mi mester bo serka mi. Na es momentu, na es lugar, pa mi por kontemplá bo santidat. Oh, na es momentu, na es lugar, pa mi por kontemplá bo santidat. Mi ta alabá bo, o Señor, N adorá bo, o mi Rei, i risibí tur honor i tur gloria. Mi ta alabá bo, o Señor, adorá bo, o mi Rei, bo meresé tur honor i tur gloria. Di dia i anochi mi ta anhelá mas na bo. Asina mi ta kòrda ku abo ta mi promé amor. I siendo den mi kamber pasa tempu. Ku bo, alimentando mi pasion pa bo so, pa bo so. I n'e momento mas dushi ku bo. Paraiso i rondona di bo splendor. I un hardin kaminda mi ta safe, yeah, yeah, fen na mi ke ta. Caminda bo ta Señor yeah. Na es momento, na es lugar Pa mi por contempla Oh la ra ra du ra ra da ra du da ra du Pa mi por contempla Bo santidad. Mi ta alabá bo, o Señor, adorá bo, o mi Rey, i risibí tur honor i tur gloria. Mi ta alabá bo, o Señor, adorá bo, o mi Rey, bo meresé Tur honor i tur gloria. Mi ta alabá bo, N alabá bo, o Señor, N adorá bo, o mi Rey. Tur honor i tur gloria. Mi ta alabá bo, o Señor, adorá bo, o mi Rey. Bo meresé tur honor i tur gloria. La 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 la. Adora bo Señor. Nos ta bai drenta den e parti di petishon i orashon. Tin un tekst masha bunita den Mateo shete shete ta bisa, Pidi i boso lo risibí, buska i boso lo haña, bati i e porta lo habri pa boso. Na e momentu aki mi ta pidi tur esnan ku tin un papelito chikitu ku e òsha a parti ku nos por pasa tira nos petishon. I despues di esei mi ta hasi orashon. 309. I di e forma aki nos ta baha nos kabes pa un palabra di orashon. Nos Tata ku ta biba na alturanan di shelu, nos ke gradisí bo, Señor, pa un dia bendishoná. Señor, riba e promé dia di nos kampaña, Señor, nos ke gradisí bo ku e Spiritu Santu ta meimei di nos awenochi. Tata, bo a skuriñá kurason di kada alma awenochi. I bo a mira tambe ku nan a skibi nan petishon riba e papelito, Señor. Tata, abo sa ki ta den kurason di kada un di nos. Señor, mi ta pidi bo awenochi pa supli kada nesesidat. Ku si tin bishitante meimei di nos, rumannan ku tin problema finansiero, ku tin problema di dolor, prekupashon, Tata Santu, abo si sa kon pa supli esaki. Tata Santu, nos ta pidi bo danki ku abo a hasi esaki pa nos kaba. I tambe nos ta pidi bo, Señor mi Dios, ku kada dia di nobo pa nos por pone nos konfiansa kompletamente riba bo. Ku awenochi, Señor, ku e predikashon ku nos lo haña, Señor, lo haña un lugá spesial den nos kurason. O Señor mi Dios, e petishon aki ku kada un persona a tira, Señor, ta nan nesesidat ku nan ta anhelá dia tras di dia. Abo so sa, Señor. I bisé nos ta gradisí Bo ku Bo a skucha nos awenochi. Danki nos ta pidi Bo. Esaki ta mi orashon den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Bon nochi tur presente, bon nochi na tur nos bishitanan. Awe nochi ta nos prome anochi di regalo. Laga nos ban wak, nos regalo ta pa e dos hendenan ku a yega prome na iglesia awe nochi. Esun prome ta Injomar Dowent, ta nos prome ganador. Nos di dos ganador ta Cynthia Sencho. Awe nochi nos tin un hende ku hasi aña tambe aki den nan. Mi ta pidié p'e lanta para. Si e no lanta para mi ta bisa ta ken. E sa bon bon ta ken e ta. Anto el hasi un aña masha bunita mes, el hasi 86 aña. Nos hermana Gladys. El hasi 86 aña, nos ta bai praise team ta bai canta happy birthday pa nos hermana Gladys. Hermana Gladys keda para. 86 ta bale la pena dushi den Jesus. Ok, nos ta ban celebra hunto cu e ruman, nos tur hunto cantando. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to May the you. good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord, may the good Lord, may the good Lord bless Lang you. zal ze leven. Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Zij leven lang. Zij leven lang, zij leven lang, zij leven lang, zij leven lang. Ja, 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 ja. Zij leven lang. M'a lubidá di puntra si tatin un hende mas ku hasi aña awe. Tatin un hende mas ku hasi aña awe? Ok, danki na Señor. Hermana, Dios duna bo hopi hopi aña mas di bida i salú. Ok, a yega e momento ku nos ta ban lanta para, pa asina nos ban kanta nos himno tema pa e siman aki. Nos ta kòrda e tema aki ke ta e siman aki, Ken ta bo wardador, to? Salmo 23. Nos ta bai kanta e kanta ku ta bisa, Yehova ta mi wardador, nada mi tin mester. Laga nos lanta para, mi rumannan. Laga nos lanta para, anto nos ta bai kanta. Nos ta kanta e promé estrofa pa nos por sera konosí kuné, anto despues nos ta bai kant'el e kompleto. E ta kon ripití, ke men di, laga nos ban duna tur, pero tur di nos bosnan awenochi. Ta bisa asina ki Jehová. Jehová ta mi wardador. Nada mi tin mester. Jehová. Jehová ta mi wardador. Den lugá di yerba bèrdè, e ta pone mi sosegá. E ta hiba mi kant'i awa. Nan Ketu. I e ta restorá mi alma. Ta guia mi, e ta guia mi den kaminda. Di hustisia pa motibu di su nòmber. Nos ta mira ku e ta bai? Esaki ta e kantika. Bon, nos ta ban kant'é di nobo. Di nobo. Ok, nos ta ban kant'é di nobo. Uni bo bos nan bisa Jehová ta bo wardador. Nos tur kantando. Jehová ta mi wardador. Nada mi tin mester. Nada mi tin mester. Jehová ta mi wardador. Den lugar di yerba berde, e ta pone mi sosega. E ta hiba mi kanti awa. E ta hiba mi kanti awa nan setu. I e ta restorá mi alma. E ta guia mi den kaminda. Di hustisia pa motibu di su nòmber. Jehová ta mi wardador. Nada mi tin mester. Nada mi tin mester. Jehová ta mi wardador. Nada mi tin mester. Jehová ta mi wardador. Jehová ta mi wardador. Den lugar di yerba berde. E ta pone mi sosega. E ta hiba mi kanti awa nan ketu. I e ta restorá mi alma. E ta guia mi den kaminda di hustisia. Pa motibu di su nòmber. Jehová ta mi wardador. Jehová ta mi wardador. Nan bisa nada mi tin mester. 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 Jehová ta mi wardador, nada, pero nada mi tin mester. Nos por sinta y Dios bendiciona bo. Yega n'e turno pa mi presentá e riba e promé dia di e kampaña nos pastor, pastor dje iglesia, Pastor Claudio Talleyrand. Si, si. Bon nochi, bon nochi. Bon siman. Mi ta hopi, Hesus, e, e guera cuminsa. Danki. Danki mi amigo. E pleitamento a cuminsa. Rumannan stimá, for di e momento cu e praise team tabata canta tur e coritonan, mi tabata. Mi tabata tin gana di sali kanta huntu ku rumannan, paso e koritonan tabata hopi hopi dushi. Danki Dios nos tin un praise team ku mi ta kere nan semper tin bon beis, paso semper mi ta mira nan ta smile so. Danki Dios. Rumannan stimá, awe mi kier kumindá speshalmente kada sèl ku durante e lunanan ku a pasa nan tabata bezig ku e trabou ku Dios a duna na su pueblo. Mi ke kumindá Sèl Gideon. Tin algun representante di Sèl Gideon? Rumannan, laga nos zwaip nos man pa nan. Danki, Gideon. Sèl Alfarero. Tin algun representante di Sèl Alfarero? Tin uno akinan, dos, tres. Rumannan, laga nos zwaip nos man, bisa nan danki. Danki. Danki pa boso trabou i pa boso esfuerso di por ta akinan awenochi. Sèl Atalaya. E representantenan di Cel Atalaya, danki, masha masha danki pa boso trabou, pa boso esfuerso. Cel Aguila, tin algun representante di Cel Aguila? Si, tin dos, tres, ok, kuater. Masha masha danki. Rumannan, laga nos zwaip nos man pa nan tambe, no? Ok, danki. Cel Seru Zion. Tin algun representante di Cel Zeru Sion akinan? Ok, tin dos, tres, kuater, sinku. Rumannan, por fabor, laga nos zwaip nos man pa nan. Danki! Masha, masha danki. I finalmente, Cel Hóbennan Uní. Tin algun representante di Cel Hóbennan Uní? Sí, tin. Gilka, dikon bo no a hisa man? Ah, sorry. Ok, ok. Bon, bon. Rumannan, laga nos zwaip nos man pa nan. Danki. Durante e periodo, danki mi amigo. Durante e periodo pre-campaña, m'a hasi mi best pa mi bai serka tur e sèlnan. Anto m'a logra. Danki Dios, m'a bishitá tur e sèlnan, anto lo mi sigui bishitá e sèlnan ketu bai, den nòmber di Hesus. Rumannan stimá, un kos sí, ora mi tabata bishitá e sèlnan, m'a ripará ku no ta tur rumannan ta partisipá den sèl, pasobra tin rumannan ta akinan mi ta mira. Ora m'a bai na e sèlnan tabata tin masha tiki rumannan. Rumannan stimá, laga nos partisipá di aktividatnan di sèl, pasó dor di e aktividatnan di sèl nos bida spiritual por wòrdu oumentá. Bon, laga nos hasi nos esfuerso. Si nos no ta parti ainda, sorry, di Algun gruponan chikitu laga nos papia ku nos lider misionero, bon, pa nos por forma parti di un. Awenochi di manera speshal, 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 super speshal, mi ke kuminda e bishitanan, si nos tin bishita meimei di nos. Nos tin algun bishita, algun persona ku no ta miembro di nos ainda, pero semper òf ora e por, e ta bin serka nos. Nos tin algun bishita òf tur e persona ku mi ta mirando awoki ta nan ok. Bon nochi. Bon bini. Iglesia tin ok. Nos amiga tambe? Ok. Mi amiga, bo nòmber, por fabor. Nila? Nina. Ok, Nina. Mi amiga? Sendia. Cintia. Sentia. Ok, Nina Sentia. Ok, nos tin un otro bishita. Injomar? Ok. Ablief? Aldeir? Ok. Mi ke pidi bosnan kuater, por fabor, djis lanta para un ratu, chikitu asina aki. E no ta bai ta muchu largu, esnan ku por. Anto, por fabor, iglesia, laga nos duna nan un kaluroso bon bini, pa nan sinti ku di bèrdat nan a yega na e lugá kaminda Dios tabata ke pa nan yega. Iglesia, laga nos zwaip nos man, bisa nan, Bon bini! Bon bini! Masha, masha danki. Bosnan por sinta. Masha, masha danki. Tin algun miembro di otro iglesia tambe ku a bin awenochi? A bin bishitá nos? Ok, mi ruman, di unda mi ruman a bin? Jan Luis, ok. Algun otro persona? Ok. Barbuquet, ok. Algun otro persona? Ablief? Ah, new song. Ok, bon, bon, perfecto. Bon bini. Bishita mi ruman ta? Sí? Dikon mi ruman no a bisa pa nos kumind'é manera mester ta? Mi por haña sa e nòmber di mi amiga? Ablief? Ruth Celine. Ok, Ruth Celine. Ki iglesia ta pensa Ruth Celine a pèrdè chèns di haña e kaluroso bon bini òf ainda tin espasio? Lanta para e ora ei. Lanta para anto risibí e kaluroso bon bini di nos iglesia. Bon bini! Dios bendishoná bo, Ruth Celine. Bo por kai sinta numa. Bon, iglesia stimá despues di a Papia un ratu di kumindá rumannan, amigunan presente, bishita tur e sèlnan, e lidernan di sèl. Mi ta kere nos ta kla e ora ei pa bai na e parti òf pa bai na un di e partinan mas importante ku ta orashon, pa nos por invitá Spiritu Santu meimei di nos. Bon, laga nos bai den orashon. Eterno Dios, nos ke yama Bo danki pa e privilegio di por ta akinan awenochi, pa e oportunidat di por ta huntu aki den adorando Bo nomber santu. Danki Señor pa tur loke Abo a bin ta hasi den nos bida. I danki tambe, pasobra nos tin sigur ku abo lo sigui hasi den nos bida. Nos a yega na e momentu kaminda nos ke pa abo por tuma over. Mi ta un sirbidó, mi ta un hèrmènt den bo man. Maske nan ta mira mi kara, mi ke, Tata Santu, ku nan por wak Dor di fe bo cara. I ounke ta mi stem nan ta scucha, na final mi deseo i e deseo di bo pueblo ta pa tende bo mes stem. Abo tin palabra pa nan, papia na nan, e o Rey. Den e nomber di Jesus. Amen. Iglesia stimá, Ken ta bo wardador? Ta e título di nos kampaña ku nos ta bai. Nos ta bai studia ketu bai durante e siman aki. Anto, durante e dianan aki nos lo bai studia huntu un di e kapítulonan di Beibel mas konosí i mas stimá. E kapítulo ei ta Salmo 23. Salmo 23. Mi ta kere, segun tur loke mi a lesa, mi ta kere ta e salmo of e kantika ku nan a skibi mas for di dje, ku a inspirá mas tantu orashonnan, bukinan. Artíkulonan, kantikanan i hopi otro kosnan spiritual. Salmo 23 e ta mihó konosí komo e Salmo di e Pastor. Sin embargo, no ta e úniko título ku e Salmo 23 tin. Tin diferente otro título tambe. Por ehèmpel, E Perla di e Salmonan. Esei ta un di e títulonan konosí pa e pa ku e Salmo 23. Un otro título ta E Kanto di e Pastor na su Pastor. Ke men David, pastor, e ta kanta pa ken? Su pastor, esun ku e mes a skohe komo pastor di su bida. Un otro título ta E Salmo dje Ruiseñor. Ruiseñor ta un para ku ta kanta masha bunita mes. Mi sa su nòmber na spañó, ruiseñor. Na papiamentu sigur bosnan tin un para ku ta kanta bunita pero mi no sa su nòmber. Pero esun e para mas konosí ku ta kanta masha dushi mes, e tin un stèm hopi hopi bunita, su nòmber ta ruiseñor. Ta p'esei nan a pone un di e títulonan di e salmo aki komo e Salmo dje Ruiseñor. San Agustin di Hipona, ku tabata un di e tata di Iglesia Katóliko, un di e teólogonan mas prominente, el a bisa ku e salmo ei, ke men Salmo 23, tabata e lastu kantika ku e martirnan tabata kanta promé ku nan muri. Tabata e lastu kantika ku nan tabata kanta. Asina dushi e kantika ei tabata pa nan ku tabata e kantika ei e lastu ku nan tabata kanta promé ku nan haña morto. Tremendo! E salmo aki ta mas ku un poesia, ta un revelashon. Tende? Kiko e ta? Un revelashon di e otro kapasidatnan ku Dios tin, ku algun di nos por ta, mi no sa, por ta, no sa. Anto Salmo 23 e ta bai revelá na nos durante e siman aki, manera m'a splika, algun kualidatnan speshal. Algun kapasidatnan otro ku nos no sa mira frekuentemente. Salmo 23 e ta bai sak'é afó pa nos por wak e duidelijk den nòmber di Hesus. Awèl si awe m'a bin bon prepará pa bo. E Salmo 23 e ta konsistí di tres kuplèt. Versíkulo unu te ku tres ta e promé kuplèt, versíkulo kuater riba su mes ta e di dos kuplèt i versíkulo sinku te ku seis ta e di tres kuplèt. Fásil pa kòrda. Mi ta kere rumannan a mira kaba ku mi ta gusta mas tantu siña ku prediká. Mi ta stima mas tantu siñansa, splika kosnan di moda ku rumannan por komprondé. Mané, mané un mucha, mané ta ku mucha mi ta papia, pero no ta mucha mi ta yama bosnan. Aunke si mi yama bosnan mucha, bosnan no mester ofendé. Danki. Rumannan, kada kuplet di e Salmo 23 e ta bai duna un informashon hopi balioso tokante e bida di David. Sinembargo, nos lo bai mira algun aspektonan universal den e Salmo 23, pasobra e no ta un kantika reservá pa e pueblo hudiu so. E ta un salmo universal. Señor ta mi wardador. Sinembargo, den Beibel Santu, segun mi tine, e ta bisa, Señor ta mi wardadó, sin er, tòg? Oké. Señor ta mi wardadó, lo mi no tin falta di nada. E metáfora di un wardadó den Beibel e ta un metáfora masha konosí. Ki mi ke men ku metáfora? Mi ta bai splik'é djis pa e hóbennan por ta nan no sa, por ta mi no sa si nan ta na altura kiko ta un metáfora. Pero un metáfora ta simpel, ta un imágen ku nos ta tuma Anto nos ta traslad'é i nos ta us'é, pero e ta djis un imágen pa por trese un idea, pa amplia un idea. Esei ta un metáfora. Anto nos tin, por ehèmpel, Salmo 23 ku ta bisa, Señor ta mi wardadó. E ora ei e ta hiba nos pa pensa riba Kiko un wardador tin ku sa òf tin ku hasi pa e ta un wardadó? Esei ta un metáfora. E ta e tin e kapasidat di hiba nos mente mas aleu djis pa nos por haña un komprenshon mas amplio di loke e teksto mes ke men. Iglesia ten, iglesia a komprondé? Ok, laga nos sigui e ora ei. E metáfora di Dios komo wardadó no ta un metáfora nobo den Beibel. E ta un metáfora hopi, hopi usá, hopi komun, hopi popular. No ta un kos partikular, e ta un kos popular. Nos por hañ'ele for di Génesis te ku Pedro. Rumannan tabata kla pa bisa Revelashon. M'a sinti esei. Kasi, paso Pedro e no ta masha leu di Revelashon. Pero e di promé teksto kaminda e ta presentá na nos komo lesadónan e metáfora di Dios komo un wardadó universal, nos por hañ'el den Génesis kapítulo 48 versíkulo 15, kaminda e ta papia di Dios komo un wardadó, metafórikamente papiando. Anto e lastu teksto ta dos Pedro kapítulo 5 bersíkulo 4. Anto e ta menshoná den e dos teksto ei Dios komo e pastor universal. Pero mi a kabi bisa rumannan, no ta e úniko dos teksto. Nos ta bai hañ'ele den Jeremias, Isaías, Ezekiel. Nos ta bai hañ'ele tambe den e buki di Éksodo, Deuteronomio, i si nos sigui buska, nos lo bai haña tambe. Anto, rumannan, e idea ku e metáfora ei ke buta den nos mente òf ke yuda pa nos por amplia nos komprenshon tokante Dios komo wardadó ta lo siguiente, E funshonnan ku un wardadó tin ku kumpli kuné. Por ehèmpel, nan ta hopi, pero mi no ta bai menshoná nan tur, mi ta bai menshoná esnan mas relevante, mas importante. Por ehèmpel, un bon wardadó tin ku duna kuminda i tin ku duna awa na su karnénan pa nan por produsí lechi, pa nan por produsí kiko mas? Lana, lana ta tambe na papiamentu? Oke, lana, lechi. Ke men E bestia ei e ta dependé kompletu riba su wardadó, paso un di e funshonnan di su wardadó ta pa dun'é kuminda. Un otro kualidat òf responsabilidat ta protehá nan. Tin bia tambe tin ku kura òf aliviá. Un bon wardadó mester tin e kapasidat pa hasi esei. No ta pa duna kuminda i awa so. E tin ku kura òf aliviá. Esei ta kai bou di protekshon. E tin ku protehá nan. Un otro ta pa kuida pa nan, den e sentido ku e ta esun responsabel riba e bida di e bestia, paso e bestia no tin kapasidat pa defendé su mes. Ta e pastor tin ku hasié. Un otro kualidat ta pa guia nan, paso nan no tin e kapasidat pa wak kua di tur e kamindanan ku tin, kua di nan ta esun mas mihó p'e. E orei, un bon pastor mester tin e kapasidat pa guia su karnénan. Ta un di su kualidatnan, ta un di su responsabilidatnan esensial. Pero e ta hala mi atenshon un kos interesante, hopi interesante. Maske rumannan tur, ora mi tabata dunando algun informashon di e karakterístika di un òf di e fishi di e trabou di un pastor, mayoria a bisa amèn! Esei ta bon! Esei ke men rumannan tur ta lantá. Pero, tin algun kosnan tambe ku nos tin ku tene kuenta kuné. Por ehèmpel, e trabou di ta un wardadó òf pastor di bestia, mi ke men, e ta un trabou inkómodo. Paso mi no sa si mayoria di e hendenan ku ku ta awoki, ku tei, si bosnan sa kon e holó di un tranke di karnénan ta holi. Rumannan sa? Si? Hopi stinki, fis. Anto e mesun holó ku e bestianan ei tin, Esun ku ta warda nan tine tambe. Sí òf nò? Dikon nò? E tin ku mishi ku nan tur ora bai. E mesun oló di e bestia normalmente ta e mesun oló ku e wardadó tin. Ta un trabou inkómodo. Ta un trabou ingrato. Paso ketu bai e tin ku hasi hopi kos pa laga nan sinti kómodo, ke men tanten nan ta drumi, pastor òf e wardadó no por drumi, paso un bestia por bin hòrta un di nan bai kuné. Por ehèmpel, e tin ku zòrg pa nan kome na tempu. I tin bia tin okashon ku e mes no por haña kuminda p'e. Paso tin lugá ku e mester bai, tin algun kaminda e mester bai ku nan leu pa haña bon kuminda, kuminda fresku pa nan, pero e kuminda ku e E wardadó haña pa e bestianan no ta un kuminda ku e por kome di dje. Esei ta hasi ku e trabou ei ta un trabou ingrato. E ta keda hasi kosnan ketu bai pa e komodidat di nan, pero e mes tin bia no ta ganashi e ta haña. Pèrdè e ta pèrdè. Finalmente ta un trabou ku hopi rísiko. Paso tin ora òf tin okashon e tin ku enfrentá bestianan feros pa por skapa bida di un di nan. Anto e tin ku pone su mes bida, sí òf no, na rísiko, den peliger pa skapa e bida di un di nan. Djis algun m'a menshoná, pero tin hopi mas. Anto, esaki ta hala mi atenshon dikon? Paso di tur e título ku tin den Beibel pa buta riba Dios su nòmber, David a skohe esun mas abou. Pasobra pa ta pastor na e tempu di Israel aya, bo no ta tin mester di título. Bo no mester bai skol grandi. Paso e no tabata un profeshon digno. E tabata djis un fishi. I tabata un fishi ku hende di sen, hende ku influensia, hende ku plaka. Hende di importansha no tabata ke mishi ku e fishi ei. Paso manera mi ruman a yuda nos ku un di e karakteristika ta ku un pastor semper ta hole stinky. Anto no ta hende importante ta bai kumpli ku e tarea ei. Ta un trabou pa hende di nivel mas abou, abou. Anto David a skohe un título esun mas abou anto pa dun'é Dios, djis òf pa buta riba e nòmber di Dios, paso e Salmo 23 ta bisa, Señor ta kiko? Anto esei no ta e kos ku ta, laga bisa, asombrá mi, paso nos hende tin ora nos ta hopi frepòstu, frepòstu ta e palabra? Asina ta e palabra, m'a bisa e bon? Frepòstu, atrevido, fresku, anto frepòstu kiko e ta? Meko? M'a bisa e bon e ora ei. Bon, danki. Esei no ta e kos ku a trese konfushon den mi mente. Paso tin ora nos komo hende nos ta fresku. Nos ta yama Dios kiko ta. E kos interesante ta ku Dios a aseptá e título ei. Esei ta loke a impaktá mi mente. No ta loke David a bisa, sino loke Dios a hasi. Ke men Dios a aseptá e título. Maske Dios ta na altura ku esun ku ta wardadó, e ta hole stinki. Esun ku ta wardadó, e tin un trabou inkómodo, ta un trabou ingrato. Dios no a ofendé pa e título. Kontrali, Dios a asept'é. Pero den siman mi ta bai mustra bosnan kon el a asept'é. Pero awenochi mi mi ke djis splika rumannan e motibu. Nos lo bai purba drenta den e kabes di David pa komprondé dikon di tur e título ku tin. Pa duna Dios, dikon ta esun di wardadó el a skohe pa duna Dios? Por ehèmpel, nos tin e título di Adonai, ku ta nifiká Señor. E ta den Beibel. Anto e nòmber di Adonai a bin promé ku David a nase. Dikon e no a usa Adonai? E nòmber di Yahweh, e nòmber di Sorry. Di Sama, e nòmber di Shaddai, e nòmber di Yahweh Naka, e nòmber di El Gemulá, e nòmber di Jiré. Tur e nòmbernan ei ta título onorífiko. Pero David a skohe esun mas, yuda mi, esun mas. Tin mas. Paso Beibel ta duna hopi nomber, hopi título na Dios. Pero David a skohe, segun nos komprenshon, esun mas abou, esun pió. Yahweh Sedek, Yahweh Nisi, Yahweh Olam, Shalom, Sabaot, El Gion òf Elion, kualke di nan dos ta bon. Elohim, David a skohe esaki, Yahweh Rohi, ku ta Jehová òf Yahweh òf Señor ta kiko? Mi wardadó. Ta nèt e palabra ei el a skohe, Rohi. Rumannan stimá, mi tin gana di hasi redu ku bosnan un ratu, pero mi ke pa rumannan primintí mi un kos sí, ku e kos no ta bai sali djakinan. Bon, vooral esnan ku a bin bishitá nos for di otro iglesia, bosnan tin ku warda e sekreto sí. Bon, mi por konta ku bosnan? Laga nos hasi. Ablief? E ta graba? E ta bai live? Ke men rond Kòrsou ta bai skuch'é. Hesus. Ya. E ta, mi no ke bisa redu santu, pero ta un redu, ta redu kristian. Laga nos papia un tiki riba David su bida, pa nos por komprondé dikon David a skohe Jehová ta mi wardadó, e palabra wardadó. Segun nos ta lesa e bida di David, nos sa ku David a nanse den un famia hudiu. Sinembargo, nos sa tambe dor di historia ku Promé di Samuel i Dos di Samuel ta duna nos, nos sa ku David no tabata esun mas stimá den su kas. E tabata e lastu di ocho rumannan, sí òf nò? E tabat, ke men, e tabatin shete promé kuné. Anto, e otro shete ku David tabata tin komo ruman hòmber, pasó tin algun teoria, ma bai hasi mi huiswerk, tin algun teoria, tin algun leyendanan den algun buki extra-bíbliko, por ehèmpel e Talmud, ku nos por haña algun informashonnan den dje. Anto, wak David, ya, mi no por, pasó rumannan, ya, ta screen, pero rumannan ta bai purba sigui loke mi ta bai bisa. Por ehempel, e potre, e potret ku ta abou, nos ta mira e shete rumannan di David huntu ku su tata. Anto, na e famia ei, e shete nan tabata hòmber di guera. Nan tabata e orguyo di nan tata. Nan tabata orguyo di e nashon. Te na punto ku ora e profeta Samuel a risibí for di Dios e aviso, e anunsio di bai na e tera kaminda Isaí tabata paso dor di e desobedensia di Saul, Dios a kit'é. Sí òf nò? Dios a kit'é fo'i e trono, e huntu ku su yunan, anto Dios e tabata buskando, nò, sòri, Dios a hañ'é kaba. Dios a mand'é pa e bai ungiele komo próksimo rei di Israel. Rumannan sa e historia ku ora Samuel a yega, nan tur tabata tei, sí òf nò? Ménos unu. Esun ku no tabata tei tabata dikon? Kiko e tabata hasi? E tabata wardando e karnénan, e bestianan di su tata. Leu aya! Anto. Rumannan stimá, e redu ku mi tabata ke hasi ku bosnan ta lo siguiente. Tin un leyenda pará den Talmud ku ta bisa ku posiblemente e nòmber di e mama di David tabata Nitsevet. Kual tabata su nòmber? Oké, esaki no ta bíbliko. Ke men, bosnan no ta bai haña e nòmber di dje den Beibel. Ta kosnan, ta sekreto teológiko mi ta dunando bosnan por nada. Rumannan, e Nisevet ei, ke men, e mama di David, e tabatin dos yu muhé ku tabata ruman di David. Beibel mes ta duna nos e nòmber. Un di nan tabata Sarvia, esun otro tabata Abigail. Ki ta pasa? Posiblemente e mama di David e no tabata e promé esposa di Isaí, tabata e di dos esposa di Isaí. Ke men el a haña yu promé kuné. Promé ku el a kasa ku Isaí, e tabatin dos yu, e dos ruman muhé ku m'a menshoná. I posiblemente e muhé ei tabata esposa di un rei. E nòmber di e rei ei ta Nahas. E nòmber di e rei bosnan por hañ'é den Beibel sí, pa bosnan por hasi follow up di e historia aki. Pa mi bai lié, paso tempu ta kabando, e ekspertonan a bisa ku posiblemente dor ku Isaí tabatin su yunan kaba, ke men e shete yu hòmber, anto e muhé ku ku e mama di David, ora el a kasa kuné, e tabatin tres yu kaba, ke men e dos ruman muhé di David, anto David komo e lastu yu. Pero no tabata yu di dje, e tabata yu di e rei. Esei ta e leyenda. E orei, ora nan ka ora nan kasa, Nan a disidí, ya, biba ku otro, e ora ei nan a nan a konformá un famia so, di dies rumannan, mas o ménos. Anto David, esei ta un di e teoria, posiblemente ora Isaí kasa ku Nitsevet, posiblemente David no tabata tei, el a bin despues. Pero el a bin for di Isaí, ta Isaí ta su tata. Pero nan mi splika lo siguiente pa rumannan por komprondé, pasobra e kos ta un tiki, laga bisa, konfuso. Nitsevet a kasa ku Isaí, el a, e tabatin dos yu muhé. Nan a kuminsá biba ku otro masha dushi mes, pero despues e shon a kai den un sorto di duda tokante su genealogia. Paso nos tin ku kòrda ku Rut, ya e famia di David a sali for di un moabita. Nos ta kòrda, tòg? El a kuminsá duda tokante su genealogia, ke men di e puresa di su rasa. Anto el a tuma un desishon di no mishi mas ku su esposa. Ya, nos ta casa, nos ta biba cu otro, pero abo keda ya, ami ta keda akinan. Su casá cu tabata stim'é, e no tabata por a aceptá e coi. Pero ki ta pasa? El a cuminsá sufri den silencio tur e situacion ei. Pero el a haña sa cu su casá, ke men, e tata di David, El a bisa, Ya, mi no ta bai mishi ku hende muhé mas, mi ke keda mi so. Pero abou abou el a papia ku su sirvienta pa kasa kuné skondí. Esei ta un leyenda, ta un teoria. Pero ora nos ta hasi follow up den Beibel, nos ta mira ku e kos tin hopi sentido. Ora el a haña sa ku su kasá tabata kier kasa ku su sirvienta, paso e sirvienta mes a bin bis'é, Ya, esaki ta loke bo kasá a bisa mi, esaki ta e plan ku e tin. Anto nan a hasi e mes un, mi no sa si ta traishon òf e mesun kos ku Lea i Raquel a hasi na Jakòb. El a kasa ku e shon sí, pero ora nochi sera, el a sali anto e kasá di bèrdat a drenta. El a haña yu. E yu tabata David. Pero dor ku e no tabatin idea, el a pensa ku David no tabata su yu. E tabata pensa ku David tabata yu di otro hende. Dor di e historia aki, nos por komprondé algun salmonan di David. Por ehèmpel, Salmo sinkuenta, kaminda David ta bisa lo siguiente. Salmo 51, versíkulo 5, Mira, den inikidat mi a wòrdu formá, i den piká mi mama a konsebí mi. Por tin splikashon pa e tekstonan. Anto e ta mustra ku no tabata djis un poesia David a skibi. David a basha tur su sentimentu negativo den algun salmonan. Tur e despresio, tur e rechaso, tur e doló ku David tabata eksperensiá, nos por wak nan tur den Beibel. Paso David mes tabata pensa ku el a nanse komo produkto di piká. Anto mi ke puntra rumannan lo siguiente. Ora un persona, laga bisa un mucha, haña sa ku su nasementu no tabata un bendishon, kontrali, tabata manera un maldishon. Ki impakto esei por hasi na bida di un mucha? Bosnan por kontestá mi libremente. Tiki òf hopi? Positivo o negativo? Alegre òf doloroso? Esei tabata e bida di David komo mucha, komo hóben. No ta manera Hollywood ke mustra, ya tabata un hóben yen di legria, su su famia nan tabata stim'é. Tin un otro salmo, por ehèmpel, laga nos bai den Salmo djis pa rumannan tende ku no ta teoria di pastor, no ta kosnan ku pastor a lesa òf ta muchu teologia anto pastor a kuminsá bira loko. Salmo 69, versíkulo 8, David ta bisa di e ambiente, e entorno di famia ku e tabata aden. El a bisa, Mi a bira un stranhero pa ken? Pa mi ruman hòmbernan. I un deskonosí pa ken? Pa e yu di mi mama. Anto, e respuesta òf e kontesta na e pregunta ku m'a hasi fo'i kuminsamentu, dikon ta e título ei David a skohe pa Dios, pa lo siguiente. Paso e palabra Yahweh ku ta e leternan straño ku rumannan por mira nèt riba e potrèt di e shete rumannan di David, pero bou di e potrèt di e kandela ku Moises a haña den desierto ku no tabata kima e palu. Bosnan ta kòrda e historia ei? Anto nèt e e potrèt ku ta na mitar di e dos potrètnan ku mi a kabi menshoná, nèt e e e potrèt ei ta e manera ku Yahweh ta skibi na hebreo. Anto nos por nos por a mira kuater leter ku ta Yod, esun chikí, kòrda ku nos tin ku les'é for di man drechi bin na man robes, asina asina hebreo ta. Anto esun chikitu ku rumannan ta mira e lèter ei ta Yod. Esun ku ta sigui ku ta manera un kas, sí, manera un kas, e ta Het. Esun ku ta sigui ku ta manera un L pero robes, e ta Vav. I esun ku ta sigui ku ta e mesun kas, e ta Het. Anto asina E palabra Yahweh ta skibi. Pero nos a siña ku Yahweh su nifikashon ta Yo soy el que soy. Na papiamentu ta Mi ta. No, bis'é duru, por fabor. Mi ta loke mi ta. Esei ta loke nos a tende. Ta loke nos a siña. Pero no ta loke nos a lesa. Paso ora nos bai den nos Beibel, Yahweh ke men e kuater leter ei ku e ta mas mihó konosí komo e Tetragramaton, su nifikashon no ta nèt loke nos a kabi bisa, Mi ta loke mi ta. E ta muchu mas ku esei. Pa e hebreonan, e palabra ei, na mi splika rumannan kòrtiku promé ku mi sera, lo siguiente, Na nivel gramatikal e palabranan, e palabra ei, e ta bini for di un rais i e rais ta haña. I e palabra haña ei ke men Esun ku tin eksistensia na dje. Pero tambe e ta nifiká esun ku por kambia. Esun ku por kambia kiko? E no ta kambia su mes. Paso nos tin ku kòrda ku Hebreo diestres bèrsikulo ocho ta bisa ku Jesucristo ta e ta meskos ayera, awe i semper. Ke men e ta kambia, pero no ta kambia su mes. E ta kambia, sí, pero e ta kambia sirkunstansha. E ta kambia, sí, pero no ta kambia su mes. E ta kambia destino di hende. Asina David tabata komprondé e nòmber di Yahweh, paso asina e hebreonan ta komprondé e kuater lèter ei. Esun ku por trese un kambio den bo situashon. Esun ku tin un destino diferente pa bo. Esun ku por. Esun ku por duna bo. I David a usa e nòmber di Yahweh, i dor ku David a komprondé ku maske e tabata un paria, bosnan sa kiko ta paria? Ta un persona òf ta un rechasá sosial, familiar, ke men ta un hende ku niun hende ta stim'é. Esei ta un paria na spañó. Pero maske e tabata konsiderá su mes komo un paria, tabatin unu ku tabata konsider'é sí. Tabatin unu ku tabata wak e. Tabatin unu ku tabatin un plan pa su bida. Maske hende no tabata mir'é, maske hende no tabata stim'é, tabatin unu ku sí tabata stim'é. I esun ku tabata stim'é no tabata hende, tabata esun ku a krea hende. No tabata esun ku ta biba den e mundu akí, kontrali, e ta biba riba e mundu. E tabata esun ku a bai buska David te kaminda e tabata, anto el a tres'é na kas i el a dun'é un reino. Kaminda su famia no tabatin konfiansa den dje, kaminda su famia no tabata ke dun'é otro kosnan apart di e e trabou bergonsoso ku e tabata tin, Dios si tabatin un trabou digno p'e. Dios a hasié rei. Ta p'esei David a bisa, Señor ta mi wardadó. Pasó David Dor di e ekspreshon ei, dor di e deklarashon ei, David ke bisa na kada un di nos awenochi, Rumannan stimá, si abo ta unu ku mundu ta rechasá, Dios no ta rechasá bo. Si mundu no ta duna bo balor, tin unu ku sí e ta duna bo balor. Maske tin hende ku no ta mira bo importansia, tin unu ku a duna bo importansia kaba, te asina ku el a manda su yu bin muri pa bo. Asina importante bo ta p'e. Iglesia. Loke David a bisa no tabata djis un poesia, tabata un deklarashon, Jehová ta mi Wardadó. Paso David a komprondé ku kaminda e tabata, tabata Dios so por a sak'é. No tabata hende, i Dios a sak'é. Ta p'esei, awenochi, dor di e mesun deklarashon di David, Mi ke invitá na tur, na tur, tur, tur e personanan ku a bini awenochi dor di e nòmber di Yahweh, mi ke hasi un invitashon. E invitashon ta lo siguiente. Abo ku tin bia bo ta sinti ku bo bida no tin sentido, laga Dios bira bo bo wardador. E por dun'é sentido. Paso e bida di David no tabatin sentido tampoko, te ora Dios a dun'é un sentido i un propósito. Si abo ku a bin awenochi, no ta importá ki edat bo tin, bo tin dies, binti, trinta, kuarenta aña di bida, sinkuenta aña, anto tin bia bo ta sinti ku bo no tin propósito, bo ta sinti ku bo ta riba e mundu pero no ta bal la pena, tin unu ku por trese un kambio den bo bida i esei ta Dios. Lag'é bira bo wardadó. Si bo ta sinti bo pèrdí manera David tabata pèrdí emoshonalmente, mentalmente, sosialmente, David tabata pèrdí, e tabata un rechasá. Kaminda e tabata hende no tabata dispuesto pa bai busk'é. Pero tabatin unu ku ketu bai. E tabata wak e, e tabata kompañ'é, e tabata bendishon'é, anto na final el a tres'é, el a honr'é i el a kambi'é tambe. Esei ta e wardadó ku David tabata sirbi. I ta e mesun wardadó m'a bin kuné awenochi pa abo por sera konosí kuné. Un wardadó ku por bai buska bo te kaminda bo ta. Emoshonalmente, sosialmente, den bo famia. Si bo ke un kambio, Jehová por trese e kambio. Si bo ke un propósito, Jehová tin un propósito pa bo kaba. Djis bin aki dilanti awenochi pa mi hasi un orashon pa bo. Un orashon di aseptashon. Djis un orashon di deklarashon manera esun ku David a hasi. Pa nos por bisa huntu aki dilanti, Tata, ta abo mi ke eskohe komo mi wardadó. Si ta hende mi ta skohe komo wardadó, sigur sigur mi ta bai desapuntá. Paso no ta tur kos hende ta bai hasi pa bo. Vooral no ta tur hende por hasi pa bo. Pero Dios. E ta dispuesto pa hasi tur kos pa bo i e por hasi tur kos pa bo. Laga nos komprondé ku e esensia di e palabra Yahweh no ta ami ta loke ami ta. Esei no por trese speransa den nos kurason. Abo ta loke abo ta, anto ki ventaha ami por haña den esei? Niun. Ta p'esei e rikesa ku Beibel tin ta un kos maravioso. Sí, Dios ta loke e ta, pero e tambe ta esun ku por kambia bo eksistensia, bo destino. E ta esun ku tin poder pa hasi tur kosnan bira nobo, kompletamente nobo den bo bida. Mi ta bai hasi un orashon awoki pa bosnan tur. Anto mi ta bai supliká Dios pa e bira den nos kurason tur, tur, absolutamente tur loke nos mester den nos bida. Bosnan ta di akuerdo pa mi pidi Dios esei? Bosnan tin ku komprondé lo siguiente. Ora mi pidi Dios esei, tin masha hopi kosnan ku posiblemente Dios ta bai kit'é fo'i bo, pa e por bira esun mas importante den bo kurason. Ta p'esei mi ke sigui puntra, Hasi e orashon numa? Maske Dios ta bai kita kosnan for di nos pa e por bira tur loke nos mester? Amen. Amen. Eterno Dios, bo a tende kaba e seyo ku e palabra amen ku henter iglesia a duna pa ku e orashon aki. Nos tur ku ta pará aki dilanti, nos t'ei ku e úniko propósito di por deklará pa medio di fe ku e mesun poder, ku e mesun deseo, ánimo, loke David a deklará. Ku abo ta su wardadó. Asina tambe nos ke pa abo bira nos wardadó. Pasobra e manera ku nos ta bibando, tin ora, tin momentu nos ta sinti Nos ta konvensí ku e bida ku nos tin no ta esun ku abo ke pa nos tin. Abo ke pa nos nos bida ta otro. I tin bia nos ta manera loko, nos ta kore tras di promesanan, tras di speransa falsu pa nos por kambia nos bida, hasié mas interesante, mas dinámiko. Sin embargo, no ta posibel pa nos mes por trese e kambio den nos. Paso nos a purba kaba i esei no a bai dor. Ta p'esei nos a bini bo dilanti pa supliká bo, Tata Santu, e bida ei, e bida asina viktorioso, e bida asina poderoso, e bida ei asina diferente ku abo so por duna, laga, Tata Santu, pa nos por hañ'ele den Kristu. Ta p'esei, tende nos orashon i lag'é bin serka nos. Laga Hesus bin serka nos. Laga bo spiritu drenta den nos kurason pa e por trese e kambio ku nos ke i ku abo ke. Manera David, asina tambe nos ke risibí bo, nos ke konfesá bo komo nos Wardadó, komo nos Pastor, komo nos Guiadó, komo Esun ku ta bai kambia nos eksistensia. Ta e lastu kos ku mi ke bisa den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Rumannan stimá, sea prepará pa e milagernan grandi ku ta bai sosodé durante e siman aki. Paso dor ku nos a habri nos kurason pa Dios drenta, i e ta bai drenta, e ta bai limpia nos kurason tambe. I tur loke no ta bon, e ta bai sakia afó. Laga nos ta prepará. Bon? Dios bendishoná rumannan. Sí, nos ta gradisí nos pastor di iglesia, Claudio Teheran, pa e tremendo servisio avenochi. I nos ta kòrda rumannan tambe ku mañan djis nos ta sigui ku dos di dos dia di kampaña. Nos ta kuminsá mañan anochi rònt n'e mesun ora, ku ta kuartu pa shete pa kuartu pa nuebe. Kuartu pasá di shete pa kuartu pa nuebe. I tin un anunsio tambe, nos ta kòrda tur ruman i bishitanan tambe ku nos tin un kamber di orashon parti patras, ku for di kuartu pa shete por pasa e ora i tuma un orashon. Na e momentonan aki mi kier a invita kada un ku nos por a lanta para, asina nos ta ban terminá ku nos himno tema. Jehová ta mi wardador. Nada nos mester, tòg? Ora nos tin Jehová pa nos wardador. Nos tur kantando. Jehová ta mi wardador, nada mi tin mester. Jehová ta mi wardador, den lugar di yerba berde. E ta pone mi sosega. E ta hiba mi kanti awa. E ta hiba mi kanti awa. Na setu. I e ta restora mi alma. E ta guia mi den kaminda. Hustisia pa motibu di su nomber. Jehová ta mi wardador. Jehová ta mi wardador. Nada mi tin mester. Jehová ta mi wardador, nada mi tin mester. Jehová. tin mester. Dada, mi tin mester. Dada, mi tin mester. Nos ta resa. Eterno Dios, un bia mas nos ta invoká bo nomber santu riba bo pueblo, manera abo a trese nos te akinan, Señor. Asina tambe nos ke supliká bo, laga nos yega kaminda nos mester yega bon tambe. Bendishoná nos famianan, bendishoná nos tambe nos trabou i bendishoná e siman nobo aki tambe. Den e nomber di Cristo Hesus. Amen. Rumannan bon ora di kaminda.